Porsinya berapa sih, Mas? Porsinya, Mas? 13 ya? Kita bungkus nasi goreng siang-siang. Sedang ini sambal. Kasih kecap. Wih, mantap. Baru 1 menit, cepet ya. Nasi goreng Surabaya.